أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Суратул Буруж. Буруж аьлла долу сурат. Буруж бохург седарчийн гулам аьлла Ӏеламнаха. Седарчий гуллуш долу меттиг аьлла. Цхьаболчара дуккха седарчий, седарчий дуьсуш, хӀинца малхий, буттий, хӀора меттигаш боху церан дуьсуш, маназилу шамс вал къамар олу цара. И санна, седарчий гуллуш меттиг ю боху цигахь. Иза ду аьлла. Цхьаболчара, кхузахь лууш дерг, доцца аьлча, седарчий ду-кх цигахь, дуккха, даккхий седарчий ду-кх цигахь, кхузахь лууш дерг. Церан цӀарах ду-кх и Суратул Буруж. АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим аьлча: «والسماء ذات البروج». Ша дуй ма бу стигланца, дуй бу ша, иштта, ва затил буруж, йолу и стигала шен дуккха седарчий шен чохь йолу. Дуккха седарчий гуламаш стиглахь болу. «واليوم الموعود». Иштта ша дуй бу ваӀда йина йолу де, вай ваӀда йина йолчу, йина йолу денца, догӀур ду аьлла долу денца, къематде ду кхузахь дуьйцург. «وشاهد ومشهود». Иштта ша дуй бу тоьшалла мел деш волчунца, «ومشهود», шена тоьшалла мел деш долчунца. Кхузахь шахӀид ва машхӀуд кхузахь муьлш бу аьлла. ШахӀид пайхамар ву, вал машхӀуд цуьнан уммат ду. ТӀаккха иштта аьлла меттигаш бу. ТӀаккха шахӀида, доцца аьлча кхузахь дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг ду. Ша акъвал шорта ду цигахь, дукхах дали масалш ду аьлла дела. Тоьшалла мел деш волчунца, шена тоьшалла мел деш долчунца дуй бу ша аьлла. «قتل أصحاب الأخدود». ХӀаллакьхуьйла асхьабул ухдуд, и саьнгара яьккхина берш. Йоккха саьнгара яьккхина, цу чу бусалба нах, цу чу а кхуьйсуш, уьш бага беш, багийна болу и нах. Уьш муьлш хилла аьлча, имам Муслима шен жайни чохь далийна доккха хьадис ду, пайхамарца дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайл хьалха хилла долу умматашех хилла, царна юкъахь доьзна дийцар ду иза. Цхьа жима къонах хилла, цхьа паччахь хилла, оцу паччахьа шен бозбуунчалла лелош сахьар хилла-кх цунна. Оьрсийн маттахь аьлча колдун эр ду вай. Сахьар. Массо а заманчохь оцу паччахьашна уллехь хуьлуш хилла-кх уьш, ФирӀавн уллехь хилла уьш, иштта. Оцу сахьара ша къанвеллачу хенахь аьлла хилла боху, ша хӀинца къанвелла, ша мел вехар ца хаьа, шен болх дӀакхоьхьур болуш ахьа цхьа кӀант билгалваьккхича, хьекъал долуш цхьа кӀант билгалваьккхича, ша иза Ӏамор вара аьлла, ша волчу хьаваийтича. Цхьа билгалваьккхина, цхьа жима къонах билгалваьккхина хилла, иза оцу сахьар волчу воьдуш хилла, цуьнгара и Ӏилма хьаэца, и бозбуунчалла леладар. И волчу дӀавоьдуш, хьавогӀуш, иштта цунна тӀелелаш хилла иза. ТӀелелачу хенахь новкъахь цхьа рохиб, цу хенахь дин долуш, Ӏелам стаг хилла-кх иза. Оцу Ӏелам стагана тӀе нисвелла-кх иза. Вайл хьалха умматаш юкъахь ду иза. Цунна тӀе нисвелча, цунца, оцу дешна стагица вахахо и къамел деш хилла-кх цо ша цига дӀавоьдуш, хьавогӀуш новкъахь нисвелча. Оцу дешна стага, цунга дийцина цунна, цо хьо тӀелеларг иза сахьир ву, иза дин чуьра араваьлла стаг ву, иза мегаш дац, дино иштта ца магадо, хьо цхьана АллахӀна Ӏибадат дан тешаш вара, мегаш хӀуманаш дац бохург хӀума дукха ма дийцина хилла цо цунга. И дийцича, цо дийцина хӀума, иза хазахетта, къобалдина хилла-кх цо. Делахь а кхоччуш цунах иштта тешна ца хилла иза. Цо бохург-м нийса хеташ хилла цунна, делахь а кхоччуш чӀагӀвелла ца хилла-кх цу тӀехь. ТӀаккха иштта и сахьир волчу воьдучу хенахь, и новкъахь и волчохь хан йоккхуш хьелуш хилла, сахьиро цхьана дийнахь тоьхна-кх цунна. Хьо хье хӀунда велира аьлла. ТӀаккха хьавеача оцу дешна стагана дӀадийцина, иштта дов ди ша, хьо волчохь хьевеллера ша, цунна хӀун ала деза ца хиира шена аьлла. Ахьа хӀун алий цуьнга аьлла вукхо, оцу Ӏелам стага аьлла. Хьо цунга хьевелча, حبسني أهلي, сан цӀера, сан герга чуьрнаш бац, да, нана, цара сацвинера со, цара хьевинера со ала цуьнга. Хьо хьевелча. ТӀаккха юха хьайн чу кхаьчча, хьайн чуьрчаьрга хӀун ала, хьан цара хьуна дов дича, хьо хье хӀунда велира аьлча. Иштта сахьиро сацийнера со ала цаьрга аьлла. Иштта шен цуьнга и кӀант нисво цунна Ӏилма хьеха агӀо меттиг йоккхуш аьлла хилла-кх оцу дешна стаго. ХӀунда аьлча и кӀант хьекъал долуш хиллачух тера ду. Мила-мила стаг ма вац и, паччахь уллехь волу сахьир, цуьнгара Ӏилма хьаэца билгалваьккхина мила-мила а хир ма вац, цундела иштта хьекъал долуш и волу дела, цунна карахь даккхий хӀуманаш хила мега дела, и дешна стаго цунна хьехам беш хилла-кх цо цунна. Иштта цхьана дийнахь, иштта оцу сахьир волчу воьдучу хенахь, новкъахь цхьа йоккха цхьа хьайба, нахана новкъахь дисина хьайба хилла-кх дуьхьал даьлла. И хьайба, и дабба аьлла дуй цигахь деана, хӀун хьайба ду билгал дац цигахь дина. Нах дӀабо, некъа юккъе дӀа а хӀоьттина, нах дехьа а сеца болийча, сацийна хилла-кх оцу хьайбано. ТӀаккха оха тӀулг туьйхира бах, тӀулг хьаэцна, тахана хуур ду шена, сахьир бакъ ву я и рохӀиб, и дешна стаг бакъ ву аьлла. ТӀулг хьаэцна, Деле доӀа дина. Нагахь санна иза Ӏелам стаг бакъ валахьа, хӀара тӀулг шен дӀа а кхийтити, и хьайба хӀаллакьхилийтахьа, нахана цунах бала хир боцуш аьлла. И доӀа дина тӀулг дӀатуьйхира цо, и тӀулг дӀакхийтарца иза хьайба дала а делла охьадуьйжура, тӀаккха нах дехьа бевлла паргӀат. ТӀаккха оцу меттехь кхетта хилла иза нийса и вуй. ТӀаккха цул тӀаьхьа ша сахьир волчу воьду а бохуш, оцу Ӏелам стагана тӀе а оьхуш, цуьнгара дукха Ӏилма хьаоьцуш хилла-кх цо. Ша цига лела а бохуш. Юха цхьа хан яьллачу хенахь, цунна дарбанаш деш хилла цо, стага, бӀаьрзе волу стага, цунна дарба а хилла, оцу Ӏелам стаго цунна Ӏамийна. Иштта цӀокан тӀехь цхьа лазарш хилла-кх церан, проказа олуш лазар ду-кх иза, цӀокан тӀехь долуш долу. Цунах дарба дан а хууш хилла-кх цунна. ТӀаккха нах шайна-шайна дарба де аьлла тӀевеанчунна, цо деш хилла, оцу жима къонахчо: «Со вац дарба деш верг, дарба деш верг АллахӀ ву. Ахьа иман диллахь, ша Делан пурбанца хьуна дарба хир ду», олий. ТӀаккха наха иман диллуш хилла, тӀаккха цо Делан пурбанца, олий, доӀа дой, царна дарба хуьлуш хилла, бӀаьрзе веллачун бӀаьрзехь хьадогӀуш хилла. И цунна хабар кхочуш, и хабар кхаьчна хилла, оцу паччахьан йисте охьахиъна, цунна йистенахь волу, цунна цхьа, цунна йистехь болчу, цунна гонехь волчарна юкъера цхьа везар вуй, цунна кхаьчна-кх иза. Цунна паччахь царна охьахуьйсуш верг мила хир ву, цунна уллерниг ву-кх. БӀаьрзе хилла иза. Цо и веана жима къонах волчу, иштта шен бӀаьрзе хьадаийтахь, ша оццул даьхни лур ду хьуна аьлла. БӀаьрзе доуьйтуш верг ша вац, бӀаьрзе хьадоуьйтуш верг АллахӀ ву, ахьа иман дилли, тӀаккха ша доӀа дийр ду хьуна, тӀаккха хьан бӀаьрзе хьадогӀур ду хьуна аьлча, вукхо тӀаккха иман диллина, цунна бӀаьрзе хьадеана хилла. БӀаьрзе хьадеана волчу вогӀун шен паччахь йисте дӀа вахийна, тӀаккха паччахьас аьлла: «Мичара даьлла хьуна бӀаьрзе?» аьлла. Хьадерзина хьуна юха. Вукхо иштта, вукхо дӀадуьйцуш ца хилла, вукхо Ӏазап дина-кх оцу стагана. Ӏазап дина цо, хӀара жима къонах дӀавийцина-кх. ТӀаккха хӀара хьавалийна, массо заман чохь санна хьавалуш ма хилли. Хьа а валийна, Ӏазап дина жима къонах. Оцу жима къонахчуьнга оцу сулхьал Ӏелам стага аьлла хилла, хьан хӀуъа хилахь, ша дӀа ма вийцалахь аьлла, ша гучу ма ваккхалахь аьлла. Делахь цара дукха Ӏазап дина, и Ӏазап лаца ца делла, цо иза воккха, и шен, иза хьехна волу, шен Ӏилма Ӏамийна волу и воккха стаг дӀавийцина-кх, и Ӏелам стаг дӀавийцина-кх. Хьавалийна иза, паччахьас хӀун аьлла цуьнга, шен да, хӀун олу цунах, хӀокхунна бӀаьрса хьадалийна, хӀара Ӏамийнарг ша верг хьо вуй аьлча. Цо ша вац иштта, шен Дела ву, Дала хьалуш ду бӀаьрса, кхидерг иштта аьлча. Ва со воцург кхин Дела ву хьан аьлла. Вукхо ву, шен Дела хьо вац, шен Дела цхьаъ бен воцург ву аьлла, вистхилчул тӀаьхьа, тӀаккха ор чу дӀа а хӀоттийна иза, корта юккъе херх а биллина аьлла, хьайн Делах дӀа а къастий, ша Дела ву алий, къобалве аьлча, вукхо иза ца аьлча, юккъехула ваьккхина цара, херх а хьаькхна, шина декъе ваьккхина хӀун баха цара. Шен динан юха ца ваьлла иза. ТӀаккха иштта важа хьавалийна, важа шен йистехь хилла волу паччахьан везар ву, иза хьавалийна. Хьавалча цунна изза а дина, иштта хьажа корта юккъе херх а биллина, хьайн динах юхавала аьлла, зудах ца ваьлла. Иза иштта ваьккха. Цул тӀаьхьа хӀара жима къонах хьавалийна хилла-кх. Хьавалича, ва хьой дӀо уггар лекха лам тӀе хьала а ваккхий, дӀа чу кхосса, хьала а ваккхий, цо ас бохург дахь, со цо къобалвахь, вита иза, шен Делах дӀакъастахь, дӀацӀанлахь. Ца валахь, ас лам тӀе чу кхосса аьлла хилла боху. ТӀаккха шен эскарнах цхьа масийтта стаг эцна, хӀара эцна дӀабахана, хьалабевллачу хенахь цо доӀа дина: «اللهم اكفنيهم بما شئت», аьлла. Оцеран гӀонах со кӀелхьарваккха хьан луъучу агӀор аьлла. Цигахь цхьа лам бега а бегна, цхьа хӀума хилла, и нах бала а леш, хӀара хьавогӀу цигахь. ХӀара хьакхочу юха а, мичахь бу уьш нах аьлла, иштта Деле доӀа динера ша, уьш хӀинца бац аьлла. ТӀаккха кхиннаш билгал боху, ваха хӀордан чу кхо дӀо уггар ду, хӀордкема тӀе а хаьа вай, оцу хӀорда юккъе дӀа а вигна чу ластаве, ша бохург ца дахь. ДӀавигна дӀабахана хилла, цигахь доӀа дина: «اللهم اكفنيهم بما شئت», хьан луъучунна царна церан гӀонах ларве ша аьлча, хӀорд ловза а баьлла, тӀегал даьлла, уьш бу бахана, хӀара юха хьавеана. ТӀаккха хьавеанчул тӀаьхьа оцу жима къонахчо аьлла хилла: «Хьоьга со велур вац», аьлла. Делахь а ас бохург ахь дой, ас бохург ахь дахь, тӀаккха бе. Шен хен тӀехь долу Ӏад дуй, цу Ӏад тухуш секха бу, иза хьаэций, иза Ӏад чу а беллий, «باسم رب الغلام» аьлла тоха шена аьлла. Оцу жима къонах Делан цӀарца тоха, тӀаккха бе ша дӀа а тухий, цул хьалха дитта дӀа а тухий. Иштта аьлча бен хьоьга ша велур вац цунна. Дика ду аьлла вукхо, цо ма-аллара, цунна оцу бохча чуьра иза чохь Ӏад, секхаш хуьлуш долу, и хьаэцна чу а биллина, оза а бина, «باسم رب الغلام» аьлла. Оцу къонахчун Делан цӀарца аьлла дӀатоьхна, и дӀакхета цунна, метта висок йолчу кхетта хилла бац цунна иза. ТӀаккха и лет. ТӀаккха массо а наха иман диллина хилла, «آمنا برب الغلام» аьлла, оха иман диллина, жима къонах Делан иман диллина оха аьлла. ТӀаккха цунна уллехь болчара аьлла-кх цунга: «Хьажал, хьо кхоьруш хилларг нах дин чу бахка, цунна дин тӀехь базарна кхоьруш вара хьо, хьо къобал ца веш, хьо кхоьрург хилла хьуна», аьлла. ТӀаккха цо хӀун аьлла, хӀун дина цо, доккха саьнга, йоккха саьнга а яьккхи, цу чу цӀе латий, шен дине юхаваьлларг Ӏад витта, юха ца ваьлларг цу чу кхосса аьлла. Иштта шаберш дӀа чу кхийсина хилла цигахь, тӀаккха цхьа зуда карахь бер а долуш, ша зуда хилла цигахь, ша чу кхосса йисте яхьачу хенахь, тоха елла-кх, шек яьлла-кх, ша берах а хетта. ТӀаккха бер а дистхилийтина цигахь: «يا أماه، اصبري يا أماه، فإنك على الحق», аьлла. Собар делахь, хӀай сан нана, хьо бакъонна тӀехь ю хьуна, хьо баккъалла а нийсонна тӀехь ю хьуна аьлча, цул тӀаьхьа иза дӀа чу кхоссаелира аьлла. Цундела боху цо: «قتل أصحاب الأخدود», и саьнгара яьккхина, цу чу цӀе а латийна, бусалба нах, цу чу кхиссам болу нах барий, оцунна оцу паччахьан эскар. ХӀаллакьхуьлу уьш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀ хӀаллакьхуьлу аьлча, уьш хӀаллакьхир бу боху ду. «النار ذات الوقود», цара цӀе а латийна, чӀогӀа серло а яьккхина, оцу цӀарца царна Ӏазап дина болу и нах, хӀаллакьхуьлу уьш боху. «إذ هم عليها قعود», цу тӀехула ваха а хевшина, оцу саьнгаран гондахь ваха а хевшина, шаьш бусалба нахана Ӏазап деш уьш богуш, хьуьжуш хевшина Ӏийна болу. «وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود». Шаьш бусалба нахана и деш долу Ӏазап уьш багуш хенахь, хьуьжа а хьоьжуш, Ӏаш Ӏийна болу аьлла. وما نقموا منهم, хӀун бахьана дара царна, хӀун бахьана долуш байинера цара и бусалба нах, хӀун бахьана долуш багийнера цара, хӀун дийнера цара царна. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Цара уьш байар бахьана, цаьрца мостагӀа лаца цхьа а бахьана дацара хьуна, царна царах Ӏаткъаш дерг цхьа хӀума дацара хьуна, إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. АллахӀана, АллахӀага цара иман диллар бен, муъмин нах хилла уьш, Делах тешар бен, кхин цхьа а хӀума дацара цара дог ца Ӏабича дерг, цара Ӏаткъаш дерг. АллахӀ, мила АллахӀ вара иза? Цара иман диллинарг, العزيز, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг. Массо а хӀуманна тӀехь шен ницкъ берг. Шен тӀехь цхьа а ницкъ боцург. الحميد, шен куцнаш, ша мел деш дерг, шен шарӀ шадерг а хестаме дерг вара иза. Хестаме мел долу куц, кеп шегахь дерг вара иза. Шен шарӀ а, ша мел деш долу хӀума а хестаме дерг вара иза. ТӀаккха кхин хӀун ду цуьнан карахь? الذي له ملك السماوات والأرض. Элалла шегахь дерг ву-кх и, стигалахь а, латтахь а, цу юкъахь мел долчунна тӀехь а. والله على كل شيء شهيد. АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь теш ву-кх. Массо а наха мел деш долу хӀума, зуламхоша мел деш долу хӀума, къинош хьаьрчочара мел деш долу хӀума, Ӏесачара Ӏесалла лелочу хенахь ша долу хӀума АллахӀ теш ву, цара бекхам бийр болуш ву, цхьа а кӀелхьарвер волуш а вац. Вай кӀеззиг заманчохь вайн кӀелхьардойла матта моьтту вай, вайн паргӀато яла. Меттехь, والله على كل شيء شهيد. Вайн хаа деза, АллахӀ ша массо а хӀуманна тӀехь теш ву боху, массо а хӀума шена гуш ду боху, шен маликашка шадерг дӀаяздойтуш ду боху, массо а хӀуманах массаьргара жоп доьхур долуш ду боху. Декъала волчу АллахӀа, о дуьнен чохь АллахӀ реза волчу агӀор чекхдовлар лойла вайн. Лардойла, АллахӀ лардойла вай нахана зуламаш дарех, нахана Ӏазап дарех, нах байарех, нах хӀаллакбарех. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Жалла хьоьжуш Ӏаш ву. Массо а хӀума дӀаяздеш ду, цхьана хӀуманна гӀопал а вац, массо а хӀуманна жоп доьхур долуш ду, бекхам бийр болуш ву. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу алейкум. Отец девушки, на которой я хочу жениться, не даёт добро, потому что мы не одного тайпа. Как поступить правильно в таком случае? СубхьаналлахӀ, цхьана тайпанера вац аьлла. Шен тайпанчуьнга бен ца гӀоттуш, ма тамашийна хьал ду. Пайхамар хьадис ду, алейхиссалату вассалам: «إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه», аьлла. Шуна нагахь санна и зуда еха шуьга, цуьнан динана, цуьнан гӀиллакхана реза дерг шуьга вагӀахь, فزوجوه, дӀавахийта, дӀаяхийта цуьнга. «وإلا تكون فتنة في الأرض وفساد كبير». Аша дӀа ца яхийтахь, латтахь фитна даьржар ду, боьхалла яржар ю. Аса стагана, веана волу стаг цунна динан ала хьан хӀума дацахь, хьан гӀиллакхан цунна ала хӀума дацахь, уьш вовшах реза болуш хӀума хилча, дӀаяхийтча гӀолехь ду, ца яхийтахь бохам баш герга ду. И цхьаъ ду, шолгӀа, тайпанера вац алара, иза зала юхатуха ма дац иза. Тайпан вац аьлла. Ма ша ву цхьана тайпан хила веза аьлла ма дац и. «وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا», шу кхоьллина ша къаьмнаш тайп-тайпана, тайп-тайпана тайпанаш долуш, لتعارفوا, вовшах шу девзар долуш, вовшах шу дӀаийлур долуш. И цхьаъ ду. ШолгӀа, цо и ца яхийтар аьлла, сихвала хӀума дан мегар дац. Иза дагӀа, зала дӀадолалуш ша хьайн галдаьллачул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа беркат ца хуьлу. Цхьа цо лоруш болу нах хуьлийла иза. Цкъа, шозза, дас лоруш болу нах бахийтина, цхьа агӀо лелийча, доӀанаш деш, цхьа агӀо лелийча, цхьа гӀуллакх хир ду цунна, иншааллахӀ. Илла билла гӀуллакх хуьлуш дацахь, кхин галдаьлла, кхин воьхна хьовса уьш хӀума дац и. Ӏелас ма аьлла: «فالنساء كثير», аьлла, зудаш ворхӀ ма бу аьлла. Кхин цхьаъ бен йоцуш хӀума дац и. Амма цу тӀера цхьа сихвелла, цхьа гӀиллакхах ваьхна, цхьа хӀума дина, иза хаза хир дац. АллахӀ лардойла, والله تعالى أعلم وأحكم. Маккахь валар, Мединатехь валар лаьцна дийца. من استطاع منكم أن يموت في المدينة فليفعل, аьлла пайхамара. Шух Мединатехь вала аьтто верг, Мединатехь вала хьажа, ша тоьшалла дийр ду аьлла. Ша тоьшалла дийр ду аьлла. ТӀаккха «من صبر على لأوائها كنت له شفيعا أو شهيدا يوم القيامة», аьлла деана ду. Мединатера халонаш, йовхо а ловш Ӏийна верг вуй, цунна ша къематдийнахь тоьшалла дийр ду, шафаӀат дийр ду аьлла деана ду. ТӀаккха БакъиӀехь дӀабоьхкина болу нахана ша шафаӀат дийр ду аьлла деана ду. Иштта Макка еза меттиг ю. والله تعالى أعلم وأحكم. Цундела Ӏумарс: «اللهم إني أسألك الشهادة في مدينة رسولك ورسولك». Я АллахӀ, аса хьан элчан, пайхамар гӀала юй, эцу чохь шахӀид волуш дӀакхалхаве ша олуш хилла бах цо. Цундела аца Абу Луълуъ ал-Мажуси, аца цӀарна Ӏибадат деш волу и мушрик ву, ламаз тӀехь волуш урс гӀоьттина хилла цунна. ТӀаккха цундела цунна доӀан жоп делира аьлла даладо ду Ӏеламнаха. والله أعلم. Ламаз ца деш волу стаг, динехь фасикъ стаг лерина ву бакъ дуй ду дера? Ламаз дитар, иза вай ма дийцара, дин чу ара волий, ца волий бохуш, Ӏеламнах къуьйсуш лаьтташ хӀума ду иза. Дин чу ара волий, ца волий бохуш, Ӏеламнах къуьйсуш лаьтташ ду иза. Делахь дин чуьра ара ца волу аьлча, и доккха ду, массара ма боху цара ламаз дитар. Ламаз деш волчу стаг цуьнан корта дӀабаккха беза а ма боху цара. Диъ мазхӀабехь. Хьа а вала вай, тоба дайти. Ламаз дахь дийр ду, ца дахь, нис хан йогӀун ламаз дан. Цо ламаз дан хан туьллу цо, дан а ца деш, шен хан йолуш. Корта дӀабоккхуш ма бу цунна. Ву де фасикъ, Ӏеса стаг ма ву, доккхий къинош ма ду ламаз, хаа гӀуш ламаз дитар. Дин чу ара волу я ца волу бохуш, Ӏеламнах къуьйсуш лаьтташ ма ду иза. «العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر», аьлла деана хьадисаш ма дуй, вайна а керстанашна юкъахь йолу башхало эр ду-кх вай. И ламаз дитинчо керстаналла дина аьлла. Керстаналла дина боху прямой, буквально кхеташ ду цунах, дац цунах бохуш, Ӏеламнех къовсамаш бу цигахь. Ну, къа ду иза массара боху. ТӀаккха дӀавижале витр ламаз дина, юха цул тӀаьхьа самаваьлча тахӀажжуд дича хӀун дан деза, витр дина ма вуй хьо. Цул тӀаьхьа витр дан ца деза, хьан тахӀажжуд дӀадерзадо ахь. ДӀавижале витр дина дӀавижина, цул тӀаьхьа самаваьлла нисделла, кху самаваьлча тахӀажжуд дийр ду, витр дан ца деза цул тӀаьхьа. والله أعلم. Къуръан деша бераш Ӏамадарх лаьцна алахь, цара цхьа мах хӀоттийна Ӏамабар. Ахча луш хилча, цара и мел доьшу суна ял хир юй. Хьуна цигахь муха ду хьал? Ахча оьцуш оцу деккъа дера шира дуьхьа Ӏамош верг вуй, цунна цара и мел доьшу, цара дӀа мел хьоьгӀа ял хилар тӀехь къовсам бан бац. ШолгӀа хьал, хьоьгӀуш ву хьо царна, ахча оьцу ахь, делахь а, нийят ду-кх хьалха, царна Къуръан хьеха дӀа Ӏама, и нийят ду хьан коьртаниг. Ахча эцар второстепенно ду-кх хьан. А цунна а ял хир ю аьлла. Амма кхозлагӀа верг ву иза, шен алапа даккха бен Ӏамош ду цо иза. Цунна алапа хьаэцахь, цо эхартахь ял хир яц цунах. Иштта ниятиг хьаьжча, «إنما الأعمال بالنيات» аьлла цо. ТӀаккха муха хаар ду бах Ӏеламнаха, ахча делча, ахча ду коьртаниг алапа эцар, я Делан дуьхьа хьоьгӀуш ву, важа ахча эцар второстепенно муха хаар ду. Ахча ца делча цо хьехахь. ХьоьгӀуш ву иза, хьалахь хьало цо, ца лахь ца ло цо, дӀахьоьху цо иза. Иштта хаало боху схьа Ӏеламнаха. والله أعلم. И ахча эца мега, ца мега, ца мега аьлла Ӏеламнехан баккхий, салаф шуьгахь чӀогӀа баккхий къовсамаш хилла цигахь. Цхьана салафашах дукхахболчара ма эца олуш хилла. ТӀаьхьабаьхкинчара дукхахболчара эца мега олуш хилла. Стага цхьа а ваха а ма веза, боху цу дерг даха, цу Къуръан, цу йоьуш йолу хан ю иза. Меттахь ара меттахӀотта ма еза цунна. Цунна дийнахь сарралц вахийна, цу бусалбанех бераш Ӏамийча царна дӀахьехча, Боккха пайда ма бу цо беш берг, тӀаккха цхьа хене вала ма веза иза. Хьалха волуш хилла, бусалбанийн вакъф хуьлуш хилла, даьхни хьоьхуш верг варий, доьшуш волчуьнгара оьцуш ца хилла. Даьхни бусалба нехан вакъфаш хуьлуш хилла, бусалба стаг ван а вогӀий, маьждиге Ӏелам, хӀара даьхни иштта хьехархошна дӀалолахь, хӀара мутаӀеламашна дӀалолахь олий. Я окху тӀехь о маьждиг чохь имам мел лаьтташ волчунна хӀара алапа хилийталахь олий. Иштта догӀуш долу уггара бусалба наха цу вай дахарехь юхадерзо дезаш хӀуманаш ду уьш. И вакъфаш вай дӀайолар бахьана долуша галдаьлла вай ша дика. ТӀаккха хьоьхучеран шен хене бовла, ахча алапа эца оьшуш хуьлу. ТӀаккха шен мутаӀеламашкара хьаэца дезаш хуьлу цунна иза. Цундела и вакъфаш вай меттахӀоттийнехьарий, тӀаккха цунна чӀогӀа цӀена цӀена хир дара нехан. والله تعالى أعلم وأحكم. Можно ли сжигать вещи бах, которые непригодны ни для чего и ни для кого, изношенные вещи? Мегар ду де есть. Цунна цхьа пайда оьцуш бац, хьуна нехаш ца хилийта. Новкъа ягар галдаьлла ма дац. Дас-нанас жималлехь хьуна тидам кӀезиг бинехь, цаьрца воккха хилча хийра хила мегар дац дера. Дера мегар дац, ахьа хӀун дуьйцу хаьа. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. АллахӀан цхьаьна Ӏибадат дойла аша, цуьнца накъост ма бойла аша, уггар тавхьид ду-кх хьуна, тукарта хаьа, цу йистехь وبالوالدين إحسانا, деца-ненаца дика хила. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Хьайн къинхетаме тӀемаш бухахалахь царна. وإن جاهداك أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Ширк цара де бахьа, царна муьтӀахь ма хила, кхидолчу хӀуманна тӀехь, وصاحبهما في الدنيا معروفا, дуьнен чохь дика хилалахь цаьрца. Керста уьш балахьарий, хьан цаьрца дика хила везаш вара. Хьайца хьан хилча дика бе, дӀахуьлуш вацахь, иза кхачаме ма дац, иза гергарло ма дац. وليس الواصل بالمكافئ, аьлла пайхамарс, гергарло лелош верг вац хьуна, гергарло хуьттуш верг вац хьуна, хьайца хьан лелийчунна дӀалелош верг. ولكن الواصل, гергарло лелош верг, гергарлонаш хуьттуш верг мила ву хаьий? من إذا قطعت رحمه وصلها, гергарло шеца хи душ шехьа дӀалелош верг, хуьттуш верг ву хьуна. Дас-нанас, да, царна АллахӀна юкъахь хир ду и цара хьуна тидам тӀе ца бахийтинехь, хьан Ӏуналла ца динехь, иза АллахӀа хьалха цара жоп лур ду иза. Амма иза церан къа бахьана долуш хьан бакъо яц цара царна, иза хьоьга, хьайн царна юкъахь дерг хьоьга хӀоттар ма ду, мегар дац хьуна. Валани а волуш, ялани а волуш мегар дац хьуна. Хьан деца-ненаца вон хилла стаг вуй, даккхий къиношех ду иза, эхартахь шул дуьнен чохь сийсаз хуьлуш хьуна и стаг. Дуьнен чохь и сийсаз ца хила йиш яц олу Ӏеламнаха, деца-ненаца вон хилла стаг, эхартахь чул хьалха, эхартахь муххале хир ву иза. Ма декъаза ву аьлла, муха аьлла пайхамарс, Ӏалайхиссалам, ма декъаза ву, ма декъаза ву, къандаллал шен дай-наной даха деана, юха ялсамани ца ваханиг аьлла. Ялсамани яккха оццул ши неӀ, ялсамани неӀ юха ши неӀ шийгахь яа йолуша, церан гӀуллакхе хьаьжна, ялсамани яккха чу ца ваханиг ма декъаза ву аьлла. Ялсамани шун ненан когаш кӀелахь ю аьлла деана хьадис ду. Связь ма чу слабый йолчу тӀе ду вай. Ой, цхьа тамашийна хаттарш ма ло. Кегий йисина йолу лелаш йоцучу мача кхечунна дӀаяла мега, хӀунда ца мегаш ду? ХӀун хир ду дӀаелча? Шена цхьа бӀаьрг хила моьттуш я дегӀ дика доцуш хетачу хенахь тӀехула цхьа туьха хьовзадарх, йовлакх дустар лелош, хӀумаш ширк ю кху догӀий. Иза хӀун ду, суна ца хаьа иза, хӀун деш ду цара иза. Муха деш хилла, суна гина иза хьалха, баккхийчу зударша хӀуманаш лелош. Дола дуьллий, цхьа синдагаш цӀе латтой, цхьа туьхаш тӀе хьийзадой. Иза, я цхьа Деле доьхуш хилла цара, я хӀун доьхуш хилла цара, иза ширк ду аьлла, суна ца хаьа цара, хӀун деш хилла иза. А? Къулхаш тоьшуш хилла цара. ТӀаккха, я Деле доьхуш цара и хӀуманаш лелош делахь, иза цунах хӀун олу цара? Доцуш долу бахьана хӀоттар. Иза ширк хафи олу цара. КӀезиг долу ширк олу цара цунах. Ширк сагӀир. Нагахь санна ахьа цхьа бахьанаш дарба лелош, цхьа бахьанаш лелош, то Дала хӀиттина доцуш долу бахьанаш. Амма бахьанаш доцуш, муьлхха а Делера доцуш, кхин а агӀор цхьа дарбанаш лоьху бохуш, а кхечу хӀуманна кара хьо цхьа гӀо лоьхуш валахь, тӀаккха цунах доккха ширк хуьлу. ХӀинца цара Делан цӀе йоккхуш, къулхаш а доьшуш цара деш делахь, тӀаккха жима ширк хила мега иза. Ну, муха делахь а, и болх вайн суннате деана хӀума дац. Вайн суннате иштта дарба до аьлла, туьха тухий, я хӀуманаш леладо бохуш вайн хезна хӀума дац. И хӀуманаш лело мегар дац уьш. АллахӀа Ӏалашдойла вай. Муьлхха дарба делахь а, суннатехь деанарг ду, хьиджам еана суннатехь деана ду. Моз малар Къуръан чохь деана ду, пайхамар суннатехь деана ду моз мала алар. Дарба дечу хенахь. ТӀаккха юха азкарш ду даьхкина. Лаш волчу метте: «أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر», куьг делан. АллахӀца, Делаца ларло со, АллахӀ ницкъаца царний, сайн хуьлуш долу зенах ларло со алар. Дарба ло. «بسم الله أرقيك», рукъя дешар. Деана шорта бу ду, бу боцург ду, мегар дац цхьана агӀор леладар. Тешам АллахӀца хила беза. Ахьа молха малахь а, хӀара бахьана бен дац аьлла. «تداووا عباد الله», аьлла, дарбаш леладе аьлла пайхамар. Дарба леладе аьлла ду, леладан мегаш а ду. «ما أنزل الله داء إلا وقد أنزل معه دواء», аьлла. Цхьа а лазар ша доссийна дац, цунна царний дарба доцуш аьлла. Дарбанаш леладо ахьа. Делахь а бахьана, Делера дуй хаьа хьуна, хӀара бахьана бен дац олий. Дала пайхамара билгалдаьккхина долу, шарӀо билгалдаьккхина долу бахьана дуй, и ши бен леладо мегар дац. ХӀара бахьанаш цхьана меттехь вайн хезна дац. Суннатехь иштта дарба до олуш, мегар дац уьш леладар. Амма ширк ду ала, цхьа лелаш долу хӀуманах кхета веза. «الحكم على الشيء فرع عن تصوره», олу Ӏеламнаха. Хьо цхьа хӀуманна тӀехь хьукм дара, цунах хьан болу кхетам буй, цунах, кхетамах тӀедоьзна догӀун олий. Суна ца хаьа, и цара хӀун ду, суна дагадогӀу, и баккхий зудчун лелош, гина ву со жима волуш. ЦӀа хилла дуккха ю. Ӏарбо мотт Ӏамош вара ша бах, и дешнаш запоминать дан чӀогӀа хала ду шена. Делахь халонан дийнахь дукха ма Ӏамаелла, шиш-кхоккха дош Ӏамаделахь. Ваха, страница Ӏамийча. Дийнахь кхоккха дош Ӏамаде. Иштта цхьа дош дӀаязде, цунна дуьхьал шолгӀа язде, иштта дӀаязош, тӀаккха куьг дуьллуш. ХӀара боху, хӀара боху дара бохуш. Жим-жим, жим-жим. Сих ца луш. Тахана интернет чӀогӀа слабый ю. Вайн чайна юкъахь даьржина ду, бо велларг хьехочу хенахь хьан баккха пурба ма лойла боху, хӀун боху ду? Суна ца хаьа, хӀун боху ду. Валлаху аӀлам. И хьан баккха, цо цхьа шен цхьа гӀо дан кхоьруш бу те уьш? Делахь а, гӀо цхьаьнгге далур дац. Иза сан хӀунда олуш ду, хӀун боху ду цуьнца иза? Суна хезна иза, хӀун боху ду, ца хаьа суна. Валлаху аӀлам. Дуьненан муьштахь дуй баа мега бах. Мега хӀинца, к примеру, цхьа хӀума хетташ дуй бууш, ответ дала мега, и тешийта. Дуьненан хӀуманна тӀехь дуй баа, мегаш ду, Делан цӀарца бен баа. Делан цӀе яккха еза дуй бучу хенахь. Къуръан царна меги ца меги аьлла, къовсам бу Ӏеламнехан цхьаболчарна. Дагахь Делан Къуръан калам Делан сифат ду, Делан сифат царна дуй бича, АллахӀа дуй биъна санна ду аьлла, иштта аьлла, цхьаболчарна дагахь дика дерг АллахӀан цӀарца бен баа ца мега. Дуй бучу хенахь, цхьа дуьненан хӀума далахь а, цхьа хьашт далахь а бууш бу-кх дуй. Хьашт доцуш ца биъча а. БӀаьрг кхаьчча хӀун дан деза? БӀаьрг кхаьчча азкарш тӀе, Къул, Фалакъ, Нас дарий, доьшуш тӀе хьокхуш. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة аьлла, пайхамар деана доӀанаш ду, азкарш ду. Иштта азкарш дан деза, لا حول ولا قوة إلا بالله олуш дуккха, бӀозза олуш, иштта дарбанаш лела деза. Делахь Къуръан доьшуш болу нах бац, царна тӀе а бахана, цаьрга дарба дайча гӀолехь хир ду. ТӀаьххьара кхо хаттар жоп дала дӀадерзадо вай. Марш кхобуш ву ша бах понедельнике, понедельник, четверге. ТӀаккха и понедельникехь кхобучу хенахь нийят дой кхобур ду олий. Дохадо ас и марха. Юха шолгӀачу дийнахь меттахӀоттадо ас и марха. Марха, понедельникехь кхаьбна ца хуьлу хьан иза, хьан дохийча. Кхечу дийнахь кхаьбча ял ма хир ма ю хьуна. Суннат дерг понедельник, четверг дукха дела. Цхьа дан деларий? Идалан сужуд дича даг чохь теша воцуш идалах. Оцу стаго доккха куфр до я жиманиг? Доккханиг доккха. Хьо тешаш хилар отдельно куфр ду, а сужудар отдельно куфр, куфрун Ӏамали олу цара цунах. Куфр ал-иӀтикъади, ал-Ӏамали, шина декъа, шина агӀор ма дуй. Даг чохь динчу аравалар ма ду хьо цхьа тешам хилар. Но сужуд Аллахьан ве дайша йолуш ма дац, хьо тешаш валахь, вацахь. Тоба дан дезар ду, Аллах Ӏалашдойла вай. Суннат дохийча ца хуьлу, тоба дан дезаш ца хуьлу. Суннат марха дохийча тоба дезаш ца хуьлу. Делахь Ӏеламнаха, цара хӀун боху, цара суннат Ӏамал йохий меги, суннат ламаз дан, Ӏамал йохий меги аьлча, я мега баха цара. Я меги ца мега къовсам бу церан, суннат ламаз тӀехь бу церан къовсам. Ну, марха пайхамар чу вогӀу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнанашка олуш, яа ма ю вайгахь олий, марха лаьцна хуьлура и баха. Хилча юара цо, дохадора баха, ца хилча, шен марха дӀакхобура цо баха. ТӀаккха цу тӀера тоба дан дезаш дац. ТӀаккха суннат ламаз дан суна тӀехь ма дац, дӀадихкина ас. ДӀадехкале суна суннатан, дӀадихкина ваьлча, дӀа чекхдаккха деза, ца деза аьлла, Ӏеламнаха къовсам бу. Абу Хьанифас чекхдаккха деза баха. ДӀадехкале хьуна тӀехь дац, дихкина ваьлла ламазаш ма дохаде боху. Къуръан чу аят: «ولا تبطلوا أعمالكم», шен Ӏамалш ма йохае аьлла. А жумхӀурш дукхах болчара йохийна дода мега аьлла суннат ламаз. И дӀадехкале суннат дара, дӀадихкича дода мега аьлла. ХӀокху, кхунна тӀе а тевжина, марха пайхамарс дохуш хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Марха дохо мегаш хилча, иза суннат Ӏамал ю, ламаз дода мега бац суннатиг. А «ولا تبطلوا أعمالكم» бохуш, Ӏамалш ма е боху, ният царна боху ду, рия царна боху ду цигахь луш дерг. ХӀара боху дац. Да, вукху аят Ӏамма аьлла. Иза шадерг юкъа догӀу цигахь. Юккъе маьӀна ду аят аьлла, العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب олу цара. Лууш дерг, дашо чу мел лоцург ду, церан правило ю иза. Бахьана царна тоам беш бац. Ша хьокъехь деана долу. والله تعالى أعلم. Цхьа хаттар жоп дала деза. Цхьа хаттар жоп дала деза ду вай. ТӀаьххьара. Кху чу хаттар ма дац. Дас нана йолчу йоӀ ца хилча? Нана йолчу. Нагахь санна, цхьа хӀун бахьана долуш йогӀуш яц цо иза? Хьажа веза, нана цхьа, цунна цхьа динан я цхьа гӀиллакхан, цхьа сингаттам балахь цигахь, боккха сингаттам. Делахь и нана йолчу ца яхийтал, и йогӀуш ца яхийтар доккха бахьана хила деза цунна и ца яхийта, бакъо яц цунна и ца яхийта. Дай-най дӀасакъаьстий, бер деца дисна, и ненаца дисна, цу шинна бакъо яц иза вовшашка ца гайта. Баккхий хилча и кегий болчу хенахь. Делахь цхьацца бахьанаш хуьлу, нана цхьа боьха лелаш хуьлийла, и цхьа иштта цхьа хӀума далахь, цхьа хӀуманах цунна окху йоӀана цхьа зе хилийта, зе хиларна кхоьруш цо ца йогӀуш хилахь, иза ша отдельно хӀума ду. А так в основе деца гергарло ма леладара, оцу ненаца леладеш ма ю иза. Мегар дац иштта леладала.